Kuule, palju sa tavaliselt küsid? Palju? Poole tunni eest. Punkt. Aga kui lastele teed? Ikka toim. Aga tuttav lastele? Ikka toim. Aja kulu, bensu kulu, kõik on sama. Ja, ja. Osa ühingalt ikka teed või? Kõik. Osa on kõik, sa toppida kõik kuludesse. Ja ma tean. Uut mulutraktorit nägin mul suvel. Kollast. No, mis sellega on? Mis sellega on? Lava kujundus on. Pekki. On pitsu. Ma ei pannud enda oma isegi kuludesse mitte. Olge, olge. Nüüd seda Markot mäletad. Kelle Alturtsi jätsid mulle. See teelistas mulle üks päev. Ilgelt närvis oli. Keerutab ja siis lõpuks küsib välja, kas ta sulas võib maksta. Saad küpsi kannata. Ei saa. Mul on firma kaart end. Siga on trahv. Ausalt, noh. Jah.